próxima 506 con destino a Santiago. Recuerda que antes de partir tienes tu bolso de mano, muestra su cartera debajo del asiento delante de ti y tu maleta en los compartimentos superiores. Don't carry your luggage must be stowed in the abandoned bins or underneath the seat in front of you, with the exception of the first row on emergency exit, and tray tables must be securely stowed. Estamos a minutos de arribar, cuando sean las 9 de la noche con 21 minutos. Te comento que Santiago se encuentra con cielos despejados, temperatura de 25 grados. Ahora pueden realizar en efectivo con pesos chilenos, dólares americanos o con tarjeta de crédito, Visa o Mastercard con tipo contactless. El pago con tarjeta de débito no está permitido a bordo. Thank you. Llegamos a Santiago. Saludos a la cámara. Yeah, baby. La hora está mala. Está bien. Puro marino.
have a model for me, Mrs. Kensington? You know how Mr. Kensington feels about that. Oh, behave. Yeah. Yeah, baby. Yeah. Konnichiwa.